tham tsis tau keeb hmab os. Ib tug ib tug tuaj nyuj los muab koj nab ntim ple. Ib ntsis kuv mam qhia kom ntawd los nej, kom ntawd los nej, nej mus zoo, nej cov muaj phab dawm no nej yuav tsum khov li ntawd. Nqa lub hnab, ntiag kws tseem mus nqa xwb. Nej nrhiav lub rau ntawm no. Tau me kws tseem mus nqa xwb. Yog kws tseem mus nqa na ha. Nej siab ntev, kuv yuav mus txoj kev cai uas nej yuav dhia, nej yuav dhia rau nej, nej mus no. Nej mus no, kuv yuav mus txoj kev nej dhia. Dhia khaub hnab yom, dhia khaub hnab, cai dhia hnab, yuav tsum dhia kom tau txoj kab. Ua tib yam mloog, ua tib yam mloog lawv hais. Yuav tsum dhia kom ua tib yam mloog lawv hais na, nej tsis mloog nej ua tsis yog. Nej tsis mloog lawv hais na, nej tsis cas. Lub kab, diam yog ntawm cov diam na, cov diam yog 10 diam, 10 diam. Pab tus los yeej ua ntej, pab ntawd nyob so diam li qub pab. Tus tab sis yuav qhia ib yam li rau nram rau lawv. Kuv qhia rau nej cov dhia na, peb rau zaim no ne ces peb tsuas rau zaim tsawg tsawg xwb, peb txhob tau li cas tsuas kom yuav dib li no. Tab zaim thib nyob ne ces tau tsib caug, zaim ob ne ces tau plaub caug, zaim peb kiag tau peb caug. Xav li cas los peb muab peb zaim, ib zaim mas nws tsis tau. Tab nej twb xav li cas? Nej los mas haj tseem yuav muaj ob pab los sib txeeb zaim thiab. Nej saib haj mas. Nej pab leej nej saib haj zoo zoo na, nej thiaj li yeej na. Vim rau qhov tsis yog ib tug ib tug nyob nej dhia tawm nrog txog tid na. Ua li ne, dhia txog tid rov qab los txog ntua. Tab yuav tsum dhau npaij os, yuav tsum dhau npaij os. Nej tsis hiam, nej tsis hiam, nej kuj sawv nram qaib cov hiam lawv sawv ntej lawv nej ntsia lawv mus tau na paub ne. Los mas teeb tus cuối cùng los, tus cuối cùng, ib tug los ntej, teeb Tus cuối cùng tus yog tias los txog ntej ces tus no yeej xwb mas. Li xwb mas. Tus tsuas mas li li mas. Ib phab no ib diam los yog tias yus los laj qab mas yus los ua ntej mas yus tau tus ntawd plaub diam, plaub diam, plaub diam, plaub diam. Tus los laj qab mas tsis tau. Saib zoo. Tsib tsib tus tau. Txog peb ib yam dhau plaws lawm, tus no lawm tus no. Vaj Vaj twb yog tus bóc phiếu no mas. Yawm Txooj, koj nyob pem ne koj xauj lab diav puas dhau vaij pem tas kis rov qab los. Xav ib co pem vas. Npaj siab na, npaj khov kho saib kho tej tag nrho. Leej twg tau khau mas sib sib tw na, leej khau tas no. Li mas xib teem, me ntsis tais khau mas tsis pem ne, tsis pem ne, hla vaj ib teev lawm. Nkawd nyob tus pem lawm. Suav, Suav, nej nyob rau tus Suav lawm. Mloog lawm, npaj tau, pib tau, npaj tau, tau, ib, ob, peb. Lawv cov yeej xwb, pab plaub mas yeej xwb. Txawj sib zoo mas txawj. Lawv pab ob swb. Seb tas nyiaj os, tsuas lawm. Dhia, dhia. Yog zaim nyob, pab plaub yog zaim nyej, pab ob yog zaim dab. Los tom ni, peb sab los los tom ni, yuav mus noj dib. Ua li ces ntes qhov tus mas tau tais na. Sij hawm tas ces 3 voos li cas. Ib yam ntawm tuaj hlub na. Yog neb dhia taus ces ua tiag. Tsuas lawv dhia taus mas txooj. Tsuas dhia taus mas. Ua taab hais mas tias dhia 3 voos, mas 3 voos mas muaj ob voos mas los, muaj ob voos mas yam li tias tam no dawm los yeej tab mas tsuas cab voos twg hais no no tseem yeej na. Hais rau nej cov dhia saib nej puas yuav dhia ua 3 voos no. Tseeb zais twb tau zais tas. Peb lwm, nws tsis yog peb zais tab nws yog peb voos ib yam peb lwm. Mas muaj ob voos yeej ib voos lawm los yog. Lawv tsis hais ntej li. Puas taab hais li. Lawv tsis hiam, tsis tau hiam. Kaim tseeb mas tam no koj swb voos twg nyob tab tsa koj yeej voos twg hais ne. Voos twg hais koj yeej, koj yeej voos twg npa ne li mas paub tsawv diam. Lawv no yeej, lawv yeej ib voos xwb, lawv tsis tau, lawv lawm tag nrho peb voos, lawv swb peb voos ne puas yog? Ntes li xwb os, ib pab ib tug ntes xwb. Ib pab ces muaj kuj los ces yog txog ib pab, peb tus mus txog xwb, peb tus mus txog xwb. Neeg tsis kawg xwb. Tsis tais, tsis tais, tsis tais Zuag lawm, tsis tais Liam lawm na, sab mas sab xwb na. Tsis tais na, tsis tais Liam na. Nej cov me nyuam, nej tsis tais Liam na, tsis tais na, sab xwb na. Sab tsis tais na. Nej nqa cov os, nej nqa cov os qus, cov os seej xwb si. Ces koj tes tau tau na. Tsis ntshai xa vaj los tas. Twb yog tuab tau nram teb xwb.